Ahora vamos a relajarnos haciendo una inhibición suboccipital para relajar toda la fascia de toda la cadena posterior. Relaja el cuello. Vamos a estirar un lado y el otro. Relaja la musculatura. Siente cómo se estira. Vamos a relajar la musculatura craneal, muy importante en el bruxismo, con la musculatura del temporal. Relaja el cuello.